poderoso. E Dios aki mas bo studia di dje, mas bo bai den su Palabra, mas bo sera konosí kuné. Pero bo ta komprondé ku Dios ta bo Jehovah Jireh, ku Dios ta provee pa bo, ku asta ora bo no tin niun derchi den bo den bo pòtmòni, Dios ta habri un kaminda pa bo. Nunka lo bo no falta di kome, nunka lo bo no sinti un bo so, nunka lo no laga bo pa pa bo muri. Pero e ta bisa ku Dios ta provee pa bo, ku Dios tin tur kaminda, ku nunka, nunka, nunka e no ta laga nos ni bandoná nos. Anto e maestro ei ta sinta na su wil. Anto ta keda vigilá bo, anto ta keda wak bo, anto ta keda formá bo te na momentu ke por bisa, Awor sí e ta kla, awor sí mi por bendishon'é, awor sí e ta kla pa e por eksperensiá e bendishonnan sin límite ku mi tin riba su bida. Tambe mi keda para ketu ku e formashon di e klei ta wòrdu hasí ku awa. Anto dikon nan ta usa e awa aki? E awa ta importante pa sigui forma i moldia e klei. I na momento ku nos kompará esaki ku e Palabra di Dios, Dios su Palabra ta meskos ku fuente di awa bibu. Na momento ku bo bebe serka Dios, nunka mas lo bo no tin set. Bo sa kon dip esei ta bai? Ora ku Dios ta bisa ku bo no tin set, Nunka mas lo bo no sinti e gana di tene relashon fuera di bo matrimonio. Nunka mas lo bo no sinti e gana di tene relashon ku un hende ku no ta di bo. Nunka mas lo bo no sinti di tin deseo di esun ku ta hinka bo famia i bo kas den perdishon. Nunka mas lo bo no sinti e gana di keda zundra, di keda bai i keda papia kosnan retu, keda but bo mes ku pleitamentu, keda but bo mes ku rabia. Keda but bo mes i keda kòrda ku e hende aki a hasi mi daño, e hende aki mi no por pordoná, e hende aki kada bia ta bini na mi mente, e hende aki kada bia ta persiguí mi. Miedu ta rondoná bo tur kaminda ku bo bai i bo no sa kon pa protehá abo i bo kas. Mi ke pa bo sa na momentu ku bo bebe for di e awa aki di Dios, e ta bisa nunka mas lo bo no tin set. E awa di Dios nos tur mester di dje. Anto ta bisa, Ma es ku bebe for di e awa ku ami ta dun'é lo no haña sed nunka mas. E awa ku ami dun'é lo bira manera un fuente di awa ku ta brota i ta kore pa dun'é bida eterno.